Tua angklung pelajahin dingeh, pejalan mati né pelajahin. Nah, kena orang taki-takining suaka guna widya semara wisaya ruang purwing ayusa tengahing tuwuh sadu wacana gogonta pati lareng atma tanu paguru. Gitu nah itu. Kalau sing dadi bener itu pracéda. Cang sing pracéda, cang sebenarnya mendoakan tolih nak dini tu. Tolih naik dadane pakedék pakenyung ulian apa? Semangat kenangun madan yadnya kéngkén. Yén nyidang jumah di Penatih pang kéné, nah ajak to wantilan kéné to. Luar biasa. Niki Banjar Bringkit kénten. Banjar Selat, Désa Bringkit. Banjar Selat, Selat Pangkung. Hah? Selat Pangkung. Makena ngalih roh-roh ané sing manggo dini di Pemulung tanginé atuh. Mati kan urin ci kaki wé, bongan mati urin mulih ngajak Sang Suratmo. Jadi bisa. Suargaan mereha. Wih, itu juga lagi lah kelubah. Nggih. Dadi jalan tol. Apa sing bani ngubah juga lagi lah jebol gini uyak banjir tu. Kawah Candra Gomuka bo ngancan nyenikang jani. Adi ya. Karena sempadan Kawah Candra Gomuka suba liu ada pemukiman dan perumahan real estate. Terus nyidang ngelebengang atma di tunu.